10-nomer menen Raxat Tórtkúl, Ushar degen tulpar. 21-nomer menen Alik, Nókis rayon, Baǵda degen tulpar menen. 51-nomer menen Marks, Nókis rayonınan bar ma? 40-nomer menen Amanbay Xoja, Qanlıkólden bar ma? 11-nomer menen Baxıtshı biy, Nókis qalasınan, Rayxan atlı tulpar menen. 47-nomer menen Muratbek, Qaraózek bar ma? 16-nomer menen Saparbay Maqsım, Snickers degen tulpar menen. 9-nomer menen Kamıl, Qońırat bar ma? 44-nomer menen Bawırjan, Qaraózek, Quyınqara bar ma? 43-nomer menen Qoshqarbay, Nókis rayon. 20-nomer menen Rústem Sot, Bir dana degen tulpar menen. Óser Maqset, Shımbaydan, 25-nomer menen. 24-nomer menen Tolıbay Torı, Qońırattan bar ma? 28-nomer menen Salamat, Erkindárya bar ma? Atı shıqpay qalǵan, basqa atı jazılmay qalǵan, atlarıńız shıqpay qalǵan bolsa, aytıńızlar. Barlıǵınıń atı shıqtı ma? Bes aylaw boladı búgin, mine. Aman barıp, saw kelińizler, Alla aq jol bersin. Tártip saqlap, tótelemeymiz, bir-birimizdi qamshılamaymız. Seyisler, bir-birimizge húrmet qılıp, áytewir, Alladan tilep shapsańızlar, bári jaqsı boladı. Búgin, mine, barlıǵı sen tur, men atayın degen tulparlar bes aylawǵa ketken. Búgingi, mine, bayraqlar menen tanıstırıp ótemiz. Bes aylawǵa qoyılǵan bayraqları: birinshi orınǵa túye, ekinshi orınǵa qoy, Óser Maqset aǵamızdıń atınan eken. Úshinshi orın televizor. Tórtinshi, besinshi orınlar aqshalay bayraqları bar. Qáne, mine, bes aylawǵa ketken tulparlar. Bes aylawǵa ketken tulparlar, mine, 15 at ketti. Baǵı da sen tur, men atayın degen jaqsı elimizdiń qanshama jerlerinen, mine, qanshama rayonlardan kelgen jaqsı elimizdiń tulparları. Alla kózilden saqlasın, báygili bolsın, jolları boǵay, mine. Búgin, mine, bes aylawǵa qoyılǵan Baxıt Saparov aǵamızdıń, Baxıt shańıraq atı menen tanılǵan aǵamızdıń qoyǵan bayraqları, mine. Birinshi orınǵa túye, ekinshi orınǵa qoy, úshinshi orınǵa televizor, tórtinshi, besinshi orınlarǵa aqshalay sıylıqları bar. Bes atqa bayraq qoyılǵan. Raxmet, qoyılǵan bayraqlarıńız Alla eselep qaytsın. Usı kelgen qonaqlardıń tilekleri qabıl bolsın. Ózińizdiń de, Quday qalasa, mine, baldarıńız 70, 80, 90, 100 jıllıq bergen kezińizde de biz usı elimiz benen, doslarıńız benen xızmette tura bereyik. Mine, jarıs jolın baslap baratqan 20-nomer menen, 20-nomer menen Rústem Sottıń atı, Bir dana tulparı. Ekinshi baratqan 24-nomer menen Tolıbay Torı, Qońırattan. Tórtinshi nomer menen Áwez Beruniy, Qaplan. 10-nomer menen Raxat Tórtkúl, Ushar. 21-nomer menen Alek, Nókis rayon, Baǵda. 51-nomer menen Marks, Nókis rayon. 40-nomer menen Amanbay Xoja. 15 atımız da, mine, jarıs jolında barlıǵı bir topta bir-birinen qalar emes. Bir-birin ańǵısıp baratırıptı, mine. Bes aylawǵa kelgen atlar. Búgin, mine, bes aylawǵa qoyılǵan bayraqları: birinshi orınǵa túye, ekinshi orınǵa qoy, Óser Maqset inisiniń atınan, mine. Úshinshi orınǵa televizor, tórtinshi, besinshi orınlarǵa aqshalay bayraqları bar. Bes atqa bayraq bar. Bes aylawda bes atqa bayraq bar. Bas bayraq túye, birinshi orınǵa. Túye kimge buyıradı, endi onı Alla biledi. Sonı qansha bir qızıqlı shabıs bolıp atır, mine. Atlar top buzbay úshinshi aylawǵa ketedi. Jarıs jol baslap baratqan, mine, atlar 24-nomer menen Tolıbay Torı, 20-nomer menen Rústem Sot, 25-nomer menen Dubay Ózer Maqset, 4-nomer menen Áwez Beruniy, Raxat Tórtkúl ushar 10-nomer menen, 21-nomer menen Alik Nókis rayon baǵda, 51-nomer menen Marks Nókis rayon, 11-nomer menen Baxıt Jibiy Rayxan atlı tulpar menen, 40-nomer menen Amanbay Xoja Ańlıkólden, 47-nomer menen Muratbek Qaraózek, 16-nomer menen Saparbay Maqsım Ellikqaladan, 9-nomer menen Kamil Qońırat. Atlar, mine, kelse tórtke ketedi. Bes aylawdıń atları kelse tórtinshi aylawǵa ketedi. Atlardıń joldarı bolǵay. Alla abıray berip, kóz aydın esitiw buyırsın barlıqlarıńızǵa da. Allanıń qalawı endi. Kim ozadı, kim qaladı, onı besinshi aylawda anıqlaymız, Quday qalasa. Barlıǵınıń da joldarı bolǵay. Qanday tamasha shabıs, mine. Ayqayın berip otıramız, qáne, húrmetli qonaqlar, seyisler. Xoshamet berip qoyamız 24-nomer menen Tolıbay Torı, 20-nomer menen Rústem Sot, 4-nomer menen Áwez Beruniy, 11-nomer menen Baxıt Jibiy Nókis qalasınan, 10-nomer menen Raxat Tórtkúlden, 40-nomer menen Amanbay Xoja, 51-nomer menen Marks Nókis rayon, 21-nomer menen Alik Nókis rayon baǵda. 25-nomer menen, 28-nomer menen Salamat Erkindárya. Barlıǵı ózimizdiń qol tuwma, qaraqalpaq elinde tuwılǵan tulparlarımız bir-birinen qalar emes. Bári de elimizdiń ataqlı favoritleri. Ana ortadan tódelep baratqan ne at ol? Húrmetli seyisler, bolmaydı onday, bolmaydı. Ortaǵa qurǵa urǵannan keyin, sol qay jerden shıqqan bolsa, sol jerden qosılsın. Tódelep barıp qosılıwǵa bolmaydı. Torıqastan kim ol? Mına jerge kelgende anıqlańızlar. Qáne, bes aylawdıń atları sońǵı aylawǵa ketedi. Xoshamet penen, ayqay menen, húrmet penen shıǵarıp salamız, qáne. Qáne, bir-birinen qalar emes atlarımız. Sońǵı aylawǵa ketti, mine, bes aylawdıń atları sońǵı aylawǵa. 4-nomer menen Áwez Beruniy, 21-nomer menen Alik Nókis rayon, 24-nomer menen Tolıbay Torı, 11-nomer menen Baxıt Jibiy Nókis qalasınan. Qáne, bes aylawdıń atları sońǵı aylawǵa ketti. Qáne, atlar, mine, bes aylawdıń atları sońǵı aylawda baratırıptı. Sońǵı aylawdıń atları, bes aylawdıń atları sońǵı aylawda baratır. Bes aylawǵa qoyılǵan bayraqları búgin. Birinshi orınǵa túye, ekinshi orınǵa qoy, Úshinshi orınǵa televizor, tórtinshi, besinshi orınlarǵa aqshalay bayraqlar bar. Bes atqa bayraq bar. Qáne, ana, endi tartıs mine. Atlardı jiberdi mine. Jarıs jolın baslap baratqan Nókis qalasınan Baxtshı biydiń atı. Rayxan atlı tulpar. Qáne, ana, 43-nomer bolmaydı. Qoshqarbay, Nókis rayonı degen joldan shetletilsin. Húrmetli seyisler. Qáne, mına jaqta kelyatqan atlarǵa qarap turamız. Sızıqqa qaraymız. Ortaǵa shıqpaymız. Qáne, otıramız. Qáne, mine tartıs. Ey, janıwar, qáne. Quyınqara. Quyınqara menen Rayxannıń tartısı mine, 11-nomer menen 44-nomer. Ey, janıwar. 11-nomer birinshi, ekinshi Quyınqara, úshinshi Beruniy Áwez. Áne, tamasha tartıs boldı. Tamasha shabıs boldı. Este qalatınday tariyxıy. Baxtı aǵa, kóz aydın, qutlı bolsın. 11-nomer menen Rayxan óz júyrikligin dálilledi mine.